Bolu indivíduu ka bolu? Karta ne'e mak husi Ministériu Públiku, karta ne'e, delega mai husi indivíduu la'ós kona-ba sira manobra ona. Nu'udar indivíduu tidak mungkin ó hakerek ba média ida to. Tanba ida-ne'e mak ha'u la hatene tanba karta ida hanesan ne'e Ministériu Públiku loloos ne'e, tanba ha'u servisu instituisaun ida loloos ne'e, nia haruka ba ne'e, prefere ba ha'u servisu pesoál jornalista karik, tanba sira temi ne'e indivíduu entaun ha'u mai halo tuir buat saida ne'e mak sira hato'o mai ida-ne'e. Loloos ne'e, hato'o ba ami-nia redasaun, ami-nia xefe sira mai iha kantor para atu fó-hatene kona-ba karta sira ne'e mak liuliu ho publikasaun sira ne'e mak ha'u halo iha jornál, iha instituisaun jornál independente. Mas se perguntas ne'ebé sira husu ba ita-nia liga ho saida? Liga ho indivíduu ka liga ho instituisaun? Pergunta sira ne'ebé sira husu ba liga ho, liuliu publikasaun jornál, jornál independente publika jornál, notísia konteúdu rua kona liga ho karta ne'e kontráriu ho be. Karta ne'e kontráriu. Loos, karta ida dirije ba ne'e kontráriu. Ohin sira husu de'it pergunta liuliu atu fó klareza kona-ba fonte sira importante, maibé ida-ne'e ha'u dehan, ida-ne'e segredu ba jornalista nian, sei la mai deklara fatin ida-ne'e wainhira kuandu kazu ne'e ba oin. Deklarasaun signifika reprezenta nossa jornalista. Tanba sira iha ne'ebá sira bolu mai de'it indivíduu, la'ós mai jornalista, maibé kuandu to'o iha laran sira lori fali bolu notísia ne'ebé obra ne'ebé maka ha'u halo iha jornál independente mak hodi karta ne'e ho testemuña ba jornál independente nian, komu ita loloos situasaun sira hanesan ne'e loloos ne'e bolu jornál independente nia responsabilidade mak mai. Ha'u ne'e jornalista ne'ebé mai atu kobertura terrenu atu somente ke atu rekolla informasaun saida atu ba ne'ebá tun ka la tun ne'e só desizaun redasaun sira mak hatene. Prosesu tuirmai. Prosesu tuirmai karik buat hotu-hotu sira bolu tiha ona, saida mak ha'u deklara tiha ona ba sira ne'ebá, karik la tuir ne'e karik ba oin, ami mós prontu atu la tuir oin para tuir saida mak. Kazu ne'e kontinuidade husi kazu ne'e, husi halo karta notifikasaun ba jornál independente, husi Federasaun Jorge Ivo Santos, jornalista, ha'u hatete fila-fila katak karta ne'e sala kama nafatin. Loloos karta la'ós ba ami. Tanba kuandu prefere ba indivíduu, depois to'o iha inkéritu mak husu fali kona-ba obra jornalístika, ne'e la'ós. Ne'e instituisaun. Entaun, karik ita ko'alia kona-ba instituisaun, ne'e responsabilidade másimu husi diretór públiku, responsabilidade másimu. Maibé sira privatiza tiha kazu instituisaun ne'e, maibé fase, sira bele halo ba ne'e manobra, halo manobrasaun ida, atu nune'e bele hamate liberdade da imprensa. Tanba ita hahú hatete fila-fila katak loloos, ami kuandu kestiona kona-ba obra jornalístika, ami sei la ko'alia ba ida. Ami submete ba lei komunikasaun sosiál. I ami sei kaer metin artigu 19, katak ami sei la ko'alia sai buat ida ne'ebé mak ami la hatene, ami la hatene só. Liga fali ba artigu 34, karik iha notísia publikasaun ruma ne'ebé sala ba ida ne'ebé mak fó insatisfás ba públiku sé sé de'it, ne'e iha lei hatete mós katak sira iha direitu resposta. Halo. Maibé to'o agora, ami seidauk hetan kontaktu, sira bele halo reprezentasaun, fó sira-nia direitu resposta. Entaun, ida-ne'e, ami mantein nafatin ami-nia pozisaun, ami hatene ona konteúdu husi karta ne'e, hanesan ohin inkéritu ne'e, katak liga ba obra jornalístika, ba inkéritu tuirmai, ami sei la submete, ami sei la mai tan, ita hili malu tribunál, atu nune'e ita bele rezolve. Ami sei la mai tan. Ikus ona ba iha PCIC, tanba sira liga ba kazu dahuluk kona-ba obra jornalístika. Ita-nia jornalista, oras ita-nia segregasaun. Sei halo esta deklarasaun. Antes ne'e, ita husi parte físiku fó rekoñesimentu ba karik ita-boot diretór ba ita-boot. Ami hetan, ha'u-nia xefe redasaun hetan karta notifikasaun sei mai presta deklarasaun iha Punggung balu, ne'e. Depois, ohin, ha'u-nia jornalista, Gomes, husi balu. Ami hetan karta notifikasaun sei. Depois, karta ohin, ami presta deklarasaun. Maibé nia konteúdu la klaru iha karta notifikasaun ne'e. Sira prefere ba indivídu, tanba ne'e maka ami responde, ami submete karta, ka kumpre karta ne'e, ami mai atu hatene loloos konteúdu karta ne'e, tipu kazu saida mak sira kestiona. Maibé to'o ohin, depois de inkuéritu hotu, ami hatene loloos katak ami liga ba iha kazu dahuluk, ha'u hatene katak bele, ha'u-nia xefe redasaun mós ohin ha'u bele, ha'u bandu atu labele mai tadi. Nah, xefe redasaun tuku 2 ha'u bandu, ha'u sei bandu, ha'u sei la hatán, ha'u sei la obriga atu mai tan iha ne'e, tanba kazu primeiru, halo inkuéritu ba ha'u-nia jornalista, liga ba kazu dahuluk kona-ba obra jornalista. Ha'u-nia xefe redasaun tuku 2 ha'u bandu, ha'u sei la obriga atu mai tan iha ne'e. So, ita hemu halo ya, ami la kumpre. Yang katak atu halo asaun fíziku, atu halo kapturasaun, mai kaptura mós ha'u, ha'u-nia xefe redasaun, misalnya, kaptura itu. Ami sei la respeita, tá? Sei respeita inkuéritu ne'e, tanba la tuir lei, lei komunikasaun sosiál. Loloos liuhusi prosesu normál ida. Kazu ne'e simples. Kazu ne'e normál ida. Se karik ita iha konsiénsia rasik kona-ba buat ita kumpre lei espesífiku sira ne'ebé mak ita kumpre. Ami iha ona lei rasik, lei komunikasaun sosiál. Klaru mosu ona katak ita hotu-hotu públiku iha direitu resposta no halo retifikasaun karik publikasaun ruma mak sala. Ha'u sente katak ita jornalista mós loron ida ita halo bem, loron ida ita halo sala. Mas ita hotu fó, fó verasidade, fó lia-loos ba. Se oinsá atu fó lia-loos ba públiku, kontra jornalista atu koopera. Atu fó lia-loos ba públiku. Mas se no kazu ida-idak defende nia pozisaun, katak ha'u-nia loos, jornalista. Oinsá atu fó lia-loos ba públiku. Tanba ne'e maka ha'u husu. Ami fó tempu nafatin. Sé maka sente sai vítima husi ami-nia publikasaun. Mas ami fó nafatin direitu resposta, no karik hakarak halo retifikasaun, prontu, ami bele halo retifikasaun. Ha'u sente normál, simples. Ita atu bele, ne'e kazu simples, kazu simples. Labele kriminaliza ami, ha? Labele kriminaliza, tantu ami la halo krime. Ami la oho, ami la baku ema. Ami la oho, ami la baku ema, krime. Ne'e kazu sivíl. Se ita ko'alia ona kona-ba kazu sivíl, entrega ba lei komunikasaun sosiál. Halo mediasaun, liuhusi prosesu normál, halo mediasaun. Mediasaun ba Konsellu Imprensa, Konsellu de Difuzaun Sosiál, depois ikus solusaun, opsaun, depois mak karik disputa ne'e mosu la konsidera, ya. Ne'e kazu normál. Maibé nusá mak tenke privatiza fali kazu, ne'e? Hakarak kriminaliza fali, ne'e? Karta ne'e ba ami. Karta ne'e ba ami, ba dehan indivídu, maibé to'o iha ne'e, dehan katak kona-ba obra jornalista. Ne'e manobra, ne'e halo manobrasaun atu hakarak hamate liberdade imprensa. Ha'u husu ba jornalista sira atu ita hamutuk, atu kontra buat ne'e, aktu sira-ne'e, labele eziste, labele eziste iha rai ida-ne'e, tanba rai ida-ne'e demokratika. Labele tenta, labele tenta mate. Ami la'ós krime, ami la'ós krime. Ne'ebé ha'u-nia jornalista, ikus ba ida-ne'e atu mai husi. Ha'u-nia situasaun. Signifika manobra ne'e rasik atu hamate husi Ministériu Justisa rasik. Sin, ha'u konsidera ne'e manobra, manobra boot ida ne'ebé maka husi autoridade seguransa sira halo. Tanba saida, tanba karta ne'ebé hato'o mai ami indivídu, maibé to'o iha ne'e la'ós indivídu, ne'e ko'alia kona-ba obra jornalístika. Ida-ne'e kazu dahuluk, kontinua ba kazu dahuluk, ne'e kontinuasaun. Loloos labele privatiza fali, ne'e kazu ne'e, karta ne'e indivídu, para atu fase ami mai iha ne'e. Tanba ne'e maka ha'u sei la autoriza ha'u-nia situasaun ne'e. Ita ema iha tribunál, karik halo aktu seluk karik, Iha hanoin ka lae atu halo rekursu hodi kontesta manipulasaun fisik? Ha'u sei hein, ha'u sei hein sira-nia aktu tuirmai, aktu tuirmai para ha'u prinsípiu katak ha'u sei defende, ha'u sei defende lia loos, ha'u sei defende liberdade de espresaun, liberdade de imprensa. Obrigada. Pozisaun TLPU nian ba kazu notifikasaun ba jornál independente. Horiseik, Timor-Leste Press Union, TLPU, simu informasaun husi jornalista sira husi independente. Depois be ami halo análize ba dokumentu ne'e, karta ne'e, ami haree katak karta ne'e dirije ba pesoál, la'ós dirije ba jornál independente. I ami hanoin katak iha konteúdu ne'e, iha ne'ebá hatete kona-ba falsifikasaun dos dokumentus. Agora, ami hanoin, depois de halo análize dokumentus ne'e, ohin, loron ida ohin ne'e, ami akompaña, halo akompañamentu ba kolega na'in-rua ne'e mai iha PCIC. Mai iha PCIC, depois de inkéritu ne'ebé maka ohin, depois de ita liu, ita akompaña hela inkéritu ne'ebé maka ohin halo. Informasaun hirak ne'ebé maka ohin ita-nia maun-alin jornalista ne'e hatete, iha ámbitu inkéritu, la bazeia ba karta notifikasaun, konteúdu notifikasaun ne'ebé maka sira hato'o ne'e, maibé ba ko'alia fali, liga fali notifikasaun ida anteriór, primeiru, kona-ba publikasaun notísias husi jornál independente. Ba ida-ne'e, ami hanoin katak sira, autoridade polisiál sira halo investigasaun ba nasa, ba ema ne'ebé maka la merese atu fó informasaun ba ida-ne'e. Tanba se ko'alia kona-ba jornalista, se ko'alia kona-ba jornalista, ami haree katak jornalista ne'e, durante ne'e ita hotu akompaña katak nia publikasaun ne'e la halo krime ida. Publikasaun notísia la krime ida. Tanba ne'e maka se karik sira sente, ka ema sente preokupadu ba publikasaun sira hanesan ne'e, tenke liuhusi lei komunikasaun sosiál. Iha artigu 2, alínea F ne'e, iha ne'ebá ne'e klaru hela. Direitu buat ida resposta ne'e klaru hela. Ne'ebé no identifikasaun. Tanba ne'e maka ami hanoin katak atus ka jornalista ka ne'ebé mak mai prezensa iha PCIC ne'e, ami hanoin katak ne'e ameasa boot ida ba liberdade imprensa iha Timor. Tanba ita hotu hatene katak relatóriu sira ne'ebé mak publika iha mundu, ita ne'e, liberdade imprensa ne'e di'ak loos ona, 17 ona, mas agora, tentativa ne'ebé maka daudaun autoridade sira halo ne'e, atu hamate ameasa nafatin jornalista sira ne'e, ninia implikasaun ne'e mós ba ita-nia estadu ne'ebé maka ba adere ba ASEAN ne'e hotu. Tanba ne'e maka ami hanoin katak tempu ida agora ne'e loloos jornalista sira konsiente, ou jornalista sira halo ona, narsa, to'o tempu ona para tanba ita atu tama Natál ona, ita atu tama Natál ona, loloos jornalista, ami hotu-hotu, ami jornalista hotu-hotu, loloos ami hatene ona oinsá, iya, labele simu presaun sira hanesan ne'e, tanba iha tempu ida agora ne'e, tempu ida agora ne'e, ita hotu-hotu oinsá atu halo reflesaun, tanba ita atu simu, ita atu selebra ita-nia tinan, selebra Natál no ba tinan foun. Maibé ikus mai saida mak akontese, ita hasoru tan komunidade média ka jornalista sira atu hasoru tan problema boot ida ne'ebé mak hanaran ema bolu ita to'o mai presta deklarasaun iha PCI. Tanba ne'e mak ami hanoin katak TLPU hanoin katak nafatin halo hela akompañamentu ba prosesu ne'e, PCIC, autoridade polísia ka autoridade polítika sira ne'ebé mak durante ne'e halo hela aktu sira ou ameasa ka, ameasa sira ne'ebé mak sira halo ba jornalista sira ne'e, TLPU husu para hapara ita-boot sira-nia aktus ne'e. Liuliu PCIC ne'e mós tenke haree katak karta ne'ebé, notifikasaun ne'ebé mak haruka ba pesoál ne'e, ne'e tenke inkéritu ho ema pesoál ne'e, labele lori fali ema pesoál ne'e, ne'e liga fali ba publikasaun jornalista sira-nian. Tanba jornalista sira servisu profisionál, bazeia ba lei komunikasaun sosiál, ho ninia kóde étika jornalista. Tanba ne'e maka kuandu iha hakarak preokupa buat ruma, tenke tratamentu ne'e tenke liuhusi lei komunikasaun sosiál. Tanba ne'e maka husu ba jornalista hotu-hotu, ita tenke mantein nafatin, apoia nafatin ba ita-nia jornalista sira, ba ita-nia kolega sira hotu, para oinsá atu nafatin defende liberdade de imprensa no liberdade de espresaun, hodi hametin nafatin buat ida Estadu ida ne'ebé maka direitu demokrátiku. Tanba ne'e maka ami hanoin katak prosesu ne'e maka la'o nafatin, senáriu boot ida sei mai tan. Ita sei halo manifestasaun boot ida para atu hasoru autoridade sira ne'ebé maka hakarak kontra nafatin jornalista sira, bainhira jornalista sira defende sira-ninia servisu ida ne'ebé maka profisionál. AJPF nian. Pozisaun AJTL nian ba kazu. Pozisaun AJTL nian klaru. Konsidera buat ne'ebé ke autoridade sira halo atentadu. Entaun, saida mak husi AJTL nia akompañamentu, AJTL nafatin akompaña kona-ba kazu ida-ne'e. Tanba ita haree, tanba kazu ida ohin daudaun sira halo entrevista ou halo inkéritu ba ita-nia jornalista sira, liuliu ba jornalista independente ne'e kazu anteriór. Kazu anteriór ne'ebé maka husi Ministériu Interiór nian ho tan PNTL nian. Se PNTL ka husi Ministériu Interiór atu husi ne'ebé sé de'it, bainhira sente katak jornalista ninia notísia ne'e hakanek, tenke halo karta diretamente ba redasaun. La'ós liu fali husi polísia, ka la'ós liu fali husi sé de'it. Maibé tenke ba iha redasaun, atu nune'e redasaun sira bele halo direitu de resposta no retifikasaun tuir lei komunikasaun sosiál. Agora, ita-nia lei komunikasaun sosiál iha tiha ona. Entaun ita labele uza lei jerál. Tanba ema bolu kona-ba deroga. Agora, lei jerál ne'e ita uza bainhira lei espesífiku seidauk iha. Maibé oras ne'e daudaun iha lei komunikasaun sosiál iha ona, bainhira jornalista, oke, ita konsiente katak jornalista sira bele halo sala. Maibé tanba ne'e maka iha ita-nia artigu ne'e dehan tenke halo direitu de resposta no retifikasaun. Agora, saida mak husi halo, ida-ne'e hanesan aktu ida, ka prosesu ida, para bele hata'uk jornalista sira. Maibé mak ne'e jornalista sira labele ta'uk. Tanba ida kazu sira ne'ebé mak agora mosu, tanba ita Konstituisaun garante ita-nia direitu totál, la'ós parsiál maibé totál. Entaun, ita tenke hamutuk i AJTL nafatin hamutuk ho jornalista sé de'it, la'ós husi TLPU nian de'it, husi AJTL, mas jornalista hotu-hotu, AJTL nafatin defende liberdade de imprensa to'o ne'ebé de'it. Obrigadu. Obrigadu. Sorry, sorry, sorry. Lihat malu. Esperança salva. Salva.